Salom, sahabat terkasih, di mana pun saudara berada. Hari ini kita akan mendengarkan suara firman Tuhan lewat Alkitab Suara dalam bahasa Kupang. Tapi sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Roh Kudus, terima kasih Bapa di sorga. Kami bersyukur buat hari ini, hari yang baru yang Tuhan sediakan bagi kami. Oh, kami bersyukur buat suasana yang indah Tuhan berikan bagi kami, kesegaran dari sorga. Terima kasih buat pemeliharaanmu bagi kami. Sebelum kami menjalani hari-hari kami, kami rindu mendengarkan firman-Mu. Terima kasih, biar firman-Mu memberkati, menguatkan, menolong kami, sehingga kami terus pergi dan menjadi berkat. Nama Tuhan dipuji, dipermuliakan. Terima kasih, kami bersyukur. Berikan kami ketenangan untuk dapat dengar firman-Mu. Haleluya. Amin. Baik, puji Tuhan. Selamat mendengarkan. Tuhan Yesus Kristus memberkati. Tuhan Yesus pung Carita Bae iko Markus. Markus pasal 1. Ini Carita Bae. Ini Tuhan Allah pung Anak pung carita. Dia pung nama Yesus Kristus, yang Tuhan Allah su tunju memang dari dolo. Dia pung carita mulai bagini. Yesus balom mulai Dia pung karja, te Tuhan Allah su utus satu orang nama Yohanes. Yohanes musti pi sadia jalan kasi Yesus pung datang. Te dolu-dolu, Tuhan Allah su pake Dia pung jubir satu, nama bae Yesaya. Dia su tulis memang bilang, "Dengar o, Beta suru Beta pung orang satu, ko pi buka jalan kasi sang Lu. Itu orang nanti pi tampa sambunyi, ko batarea bilang, 'Samua orang siap-siap bekin bae jalan, ko tarima Tuhan pung datang. Bekin lurus jalan, ko sambut sang Dia.'" Orang biasa pange sang Yohanes tukang sarani. Dia tenga di tampa sunyi. Dia pung pakean bekin dari onta pung bulu. Dia pung ika pinggang bekin dari binatang pung kulit. Dia pung makanan kalamak deng madu utan. Yohanes pung cara idop ni sama ke bae Elia dolu-dolu. Itu waktu banya orang dari kota Yerusalem deng propinsi Yudea pung isi samua datang katumu deng Yohanes di dia pung tampa. Dong datang ko mau lia sang Yohanes deng mau dengar dia pung ajaran. Yohanes kasi tau sang dong bilang, "Bosong musti mangaku deng kasi tenga bosong pung sala samua, ko biar Tuhan Allah hapus buang itu sala dong. Ais bosong musti sarani dolo, ko jadi tanda bilang bosong su babae deng Tuhan." Dengar abis bagitu, ju dong mangaku sala, ais dia sarani sang dong di kali Yarden. Dia kasi tau bilang, "Nanti ada satu orang yang lebe hebat dari beta mo datang. Biar cuma jadi Dia pung tukang suru-suru sa ju, beta sonde pantas. Beta cuma bisa sarani sang bosong pake aer sa, ma nanti Dia bekin lebe dari beta, te Dia bekin ponu bosong pung hati deng Tuhan pung Roh yang Barisi." Itu waktu Yesus datang dari kampong Nasaret di propinsi Galilea, ko katumu sang Yohanes. Ju Yohanes sarani sang Dia di kali Yarden. Waktu Yesus kaluar dari aer, takuju ju dapa lia langit tabuka. Ais ju Tuhan pung Roh turun pi Dia, sama ke burung pompa. Ju dapa dengar Tuhan Allah pung suara dari langit bilang, "Lu ni Beta pung Anak sayang. Lu salalu bekin senang sang Beta." Ais itu Tuhan pung Roh hela bawa sang Yesus pi tampa kosong yang sunyi. Di situ ju ada binatang utan dong. Yesus tenga di itu tampa 40 hari. Di situ setan dong pung bos datang goda sang Yesus ko iko sang dia, ma tar ontong. Ais itu ju Tuhan Allah pung ana bua dari sorga datang urus sang Dia. Tempo hari dong kasi maso sang Yohanes tukang sarani pi dalam bui. Abis ju Yesus pi propinsi Galilea, ko kasi tau Tuhan Allah pung Kabar Bae di sana. Dia omong bilang, "Dengar o, sakarang Tuhan pung waktu su sampe. Sakarang samua orang dapa tau bilang Tuhan Allah ada pegang parenta. Andia ko bosong musti barenti suda deng bosong pung putar balek, ko bale iko sang Tuhan. Ais ju parcaya sang Dia pung Kabar Bae ni suda." Satu hari, Yesus jalan iko dano Galilea pung pinggir. Dia dapa lia satu orang nama Simon, deng dia pung adi nama Andreas. Dong dua ada jala ikan. Itu dong pung karja hari-hari. Yesus pange sang dong bilang, "We, Mari ko iko sang Beta suda. Bosong biasa cari ikan, ma sakarang Beta mau bekin sang bosong jadi tukang cari jiwa." Dengar abis bagitu ju, dong dua kasi tenga itu jala, ko pi iko memang sang Dia. Ais itu, Yesus jalan tarus sadiki lai, ju Dia dapa lia Sabadeus pung ana-ana dong. Yang kaka pung nama Yakobis, deng dia pung adi nama Yohanes. Dong dua ada ator bekin bae pukat dalam parau. Yesus pange sang dong dua bilang, "We, mari ko iko sang Beta." Jadi dong dua jalan kasi tenga dong dua pung papa deng dong pung orang karja dong di atas parau. Ju dong pi iko sang Dia. Ais Yesus deng itu ampa orang yang iko sang Dia sampe di kota Kapernaum. Waktu orang Yahudi dong pung hari sambayang, ju Yesus maso pi dalam ruma sambayang ko mangajar di situ. Dengar Dia pung omong, samua orang dong taheran-heran, te Dia tau batul itu ajaran pung isi. Itu beda deng orang Yahudi pung guru agama dong. Itu waktu, ada satu orang yang takana setan. Dia ju iko maso dalam ruma sambayang, ais itu setan di dalam itu orang batarea bilang, "Woi Yesus, orang Nasaret, Lu ada pung urusan apa deng botong? Lu datang ko mau bikin ancor sang botong ko? Botong kanal sang Lu. Lu ni orang yang dolu Tuhan Allah janji ko mau kirim datang. Lu ni Tuhan pung orang barisi yang sonde ada pung sala." Ma Yesus masparak sang dia bilang, "Tutu lu pung mulu! Kaluar dari itu orang!" Ju itu setan bekin ame itu orang pung badan batahela karas-karas. Ju dia kaluar dari itu orang deng batarea kuat-kuat. Ais ju samua orang dalam itu ruma sambayang tanganga. Ju dong samua baomong bilang, "We, ini apa ni? Dia parenta setan dong ko kaluar, ju dong iko Dia pung mau. Ini ajaran baru ko? Bapatua pung omong hebat o." Ju orang dong mulai bacarita kuliling dari mulu pi mulu, tasiar sampe di samua kampong di propinsi Galilea. Waktu dong kaluar dari itu ruma sambayang ju, Yesus pi Simon deng Andreas pung ruma. Yakobis deng Yohanes pi sama-sama deng dong. Simon pung mama mantu ada saki damam, ko ada tidor di koi. Jadi waktu Yesus deng Dia pung ana bua dong maso di itu ruma, ju orang datang kasi tau bilang, "Mama tua ada sakit damam." Ais itu, Yesus pi lia mama tua, ju pegang dia pung tangan, ko tolong kasi bangun sang dia. Ju dia pung damam ilang memang. Ais ju mama tua kaluar pi urus sang dong. Waktu matahari mulai tanggalam, orang dong datang bawa dong pung orang saki, deng dong pung orang yang takana setan dong. Dong bawa pi Yesus ko minta tolong. Sampe manusia satu kota pung isi datang makarubu di muka itu ruma. Itu orang dong pung panyaki macam-macam, ma Yesus bekin bae samua. Deng Dia usir kasi kaluar setan jahat pung banya lai. Ma Dia sonde kasi los itu setan dong baomong, te dong ju ada kanal sang Dia na. Dia pung beso amper siang, masi galap buta, Yesus su bangun ko jalan kaluar dari itu ruma. Dia pi satu tampa sunyi ko sambayang, baomong deng Tuhan Allah. Waktu Simon dong bangun, sonde dapa lia sang Yesus, ju dong pi cari sang Dia. Waktu dong dapa katumu sang Dia. Kita telah mendengarkan firman Tuhan, ambil rema-remanya menjadi pegangan untuk menjalani hidup. Kita berdoa. Terima kasih Bapa, kami bersyukur buat firman-Mu. Biar firman-Mu dapat menolong kami untuk semakin hidup sungguh-sungguh dengan Tuhan. Dan kami percaya pertolongan dari Tuhan menjadi bagian kami, kekuatan dari Tuhan menjadi bagian kami, dan kami percaya kami akan jalani hari-hari ini dengan kemenangan bersama dengan Tuhan Yesus Kristus, pemulihan dari sorga dan kesembuhan, berkat dari sorga menjadi bagian kami. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur dan siap jalani hari ini. Haleluya. Amin. Oke, sahabat, sampai jumpa di acara-acara kita selanjutnya. Tuhan Yesus Kristus memberkati kita semua dalam menjalani hari ini. Shalom.